Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiani killiffik toqqissisimanarunnaarmat KNAPK-p immikkoortortaqarfiisa ilaannit maani immikkut ataatsimeersuartoqarnissaa noqqaassutigineqarpoq. Siuttoqartariaqarpoq oqarsinnaasunik ataqatigiittunik susassaqaqatigiinnermillu ersersitsisumik. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. KNAPK-p immikkoortortaqarfiisa ilaat maannakkut immikkut ataatsimeersuartoqarnissaanik noqqaassuteqarput killiffik toqqissisimanarunnaarmat. Ilaatigut ammasumik ingerlatsisoqannginnera isorineqarluni. KNAPK-p siulittaasua allaffimmi pisortaq qineqqusaarnertik pissutigalugu sulinngiffeqarallarput. Soorlu aamma siulittaasup tullia tunuarsimasoq. NAPP 19. Tamannalu toqqissisimanngiissutigineqarpoq. Sumiippa sorsuutiginninneq ilaasortanut immikkoortortaqarfinnullu siuttoqartariaqarpoq oqarsinnaasunik ataqatigiittunik susassaqaqatigiinnermillu ersersitsisumik. KNAPK-lu matoqqasumik ingerlatsisutut NAPP-mit nalilerneqarpoq. Tassa taanna paasissutissanik tigoqqaasarneq killeqartorujussuuvoq. Aamma siulersuisuunernut ulluinnarni aqutsisunut aamma taanna ersersinneqareerpoq siulittaasup tulliata tunuartuminngaanniit matoqqanerujussuaq. KNAPK 69-inik immikkoortortaqarfeqarpoq. Immikkullu ataatsimeersuartoqarnissaanik ilaatigut Upernaviup pigisaanit Tasiusamiit, Narsamiit, Qaqortumiit Avanersuarmiillu ilaliisoqareerpoq. Immikkut ittumik ataatsimeersuarnerusinnaavoq, kisianni aamma ataatsimeersuarnissamut piareersarneq aallartittariaqarpoq, aamma immikkoortortaqarfiit attavigineqartariaqarput sumut killippugut, oqarani juunimiunngikkunik oktoberimi ataatsimeersuartoqassaaq ila. Toqqissisimanngiissutigineqartunut aamma ilaavoq KNAPK-p aningaasaqarnera. Siulittaasup tulliusimasup tassa taassuma saqqummiuppaa. Kisitsisit ukiut tulleriiaarlugit amigartoornerinnaavinnik ingerlasut, taamaammallu uagut qisuariarnitsinni aamma pisooqataalluinnarpoq. Matoqqasumik ingerlatsineq taanna akuersaanngilluinnarparput. Siulittaasup pisortallu aqutsinerat naammaginngilarput. KNAPK-p naatsorsuutai ataatsimeersuarnermi akuerineqareerpata aatsaat tamanut saqqummiunneqarsinnaasut KNAPK-mi siulittaasuugallartoq oqarpoq. Imaanngilaq KNAPK aningaasat tigusoriarsinnaajunnaartoq. Siornamoortut naatsorsuutit kukkunersiuisut suliarisaat suli massakkut naammassineqanngitsut siulersuisuunerat oqaluusereerpatigit taanna aatsaat uanga isummerfigisinnaavara. Malitassagut malippagut ataatsimeersuarnissaq tigusinnerpaamik oktoberip ukioq manna pisussaammat taanna suliaralugu aallartipparput. Immikkut ataatsimeersuarnissaq pissagaluarpat immikkoortortaqarfiit 69-iusuni 23 aatsaat piumasaqarpata tamanna pisinnaasoq KNAPK-mi siulittaasuugallartoq aamma oqarpoq. Kommunalbestyrelsinut aprilip aallaqqaataani qinersissaagut. Avannaata Kommuniani qinigassanngortittut kikkuuneri kommunip nittartagaani avannaata.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittut 66-iupput. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut 85-it qinigassanngortipput. Kommunillu nittartagaani sermersooq.gl-imi aqqi takuneqarsinnaapput. Kommune Kujallermi qinigassanngortittut 58-iupput. Kujataani qinigassanngortittut kommunip nittartagaani kujalleq.gl-imi takuneqarsinnaapput. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut sassartut 54-iupput. Qinigassanngortittut aqqi kommunip nittartagaani qeqertalik.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittut kommunip nittartagaani qeqqata.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Qeqqata Kommunianilu kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittut katillugit 41-uupput. Partii nutaaq Qulleq kommunalbestyrelsimut qinersinermi nunatsinni kommunini tallimaasuni katillugit sisamani sassartitaqarpoq. Tassa Avannaata Kommuniani, Kommuneqarfik Sermersuumi, Kommune Kujallermi kiisalu Qeqqata Kommuniani sassartitaqaramik. Ruslandip Ukrainemut saassussineraniit ukiut pingasut qaangiunneranut tunngatillugu maanna nunanit allanit takusaqassaagut. Ruslandip Ukrainemik saassussilerneranit ukiut pingasunngorput. Inuiaat Ukrainemeersut tapersersorneri takutinniarlugit inuppassuillu sorsunnermit eqqugaasimasut eqqaaniarlugit Kommuneqarfik Sermersooq ullumi erfilatserpoq. Europami aamma Canadami naalakkersuinikkut siuttut Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaannut Kievimut ullumi ataasinngornermi tikeraarput. Taakkununnga ministeriuneq Mette Frederiksen aamma peqataalluni. Rusland EU-mit 16-issaa pillaatsitut iliuuseqarfigineqarpoq. EU-kommissionip siulittaasuata A free and sovereign Ukraine is Ursula von der Leyenip aamma nunat EU-mut ilaasortaasut siuttuisa siunnersuisoqatigiittarfianni siulittaasup Antonio Costap The presence of all of us here today tamanna tusagassiorfinnut ataatsimoorussamik nalunaarutigaat. Pillaatsitut iliuutsit 16-issaat ullumi akuersissutigivagut Ruslandimut ataatsimoorluta takutitsiniarpugut Ruslandip Ukrainemik saassussinera akerlileripput EU-mi naalakkersuinikkut siuttut marluk taakku oqartut nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Pillaatsitut iliuutsit immikkuugaluttortaat von der Leyenip Costallu saqqummiutinngilaat. Umiarsuit 73-it EU pillaatsitut Ruslandimut iliuuseqarnerani immikkut eqqorniarneqarput umiarsuimmi pineqartut Ruslandip avammut tunisaqartarneranut atorneqartartut oqaatigineqarpoq. Ruslandip aluminiumik nioqquteqarnermit isertitarisartagai ikilisarniarneqarput aningaasat isertitat Ukrainemut sorsunnermut ilaatigut atorneqartarmata. Kalaallit nukappissat nivissallu assammik arsartartut 20-t piukkunnaatillit timersoqatigiiffik assammik arsartartut kattuffiata aaqqissugaanik Danmarkimi sungiusartinneqarlutik katerisimaartinneqaqqammerput. Kalaallit inuusuttuaqqat Danmarkimi najugaqalersimasup assammik arsarnerup iluani piukkunnaateqartut Danmarkimi sungiusaqatigiinnerat Vissenbjerg Idrætscenterimi ingerlanneqarpoq. Tamannalu iluatsilluartoq timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiani naalisarlugu TAAK-mi allaffimmi pisortaq Boas Møller tusagassiorfinnut ilisimatitsivoq. Nunarput sinnerlugu angutini inersimasuni assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartuusimasut Rasmus aamma Jakob Larsen sungiusarnermi tassani ingerlatsisuusut uani aamma takuneqarsinnaavoq. Jakob Larsen TAAK-mi pilersaarusiornermut siunnersortaanermi saniatigut Nykøbing Falsterimi arnani inersimasuni assammik arsartartuni aamma sungiusaasuuvoq. Taassuma sungiusarnerup ingerlalluarnera nuannaarutigineqarpaa. Ulloq ataaseq katersortitsinerit amerlasuunngorsinnaapput, taamaalillutalu qulakkeersinnaallugu arsartartuutigut malinnaaffigilluarsinnaallugit. Ulluinnarni klubbiminni sungiusartarnerat pingaaruteqartaqaaq. Kisiannili sapaatit akunneri arfinillit allortarlugit takusarsinnaagutsigit piumassuseqalernissaanut kaammattorsinnaavagut, Jakob Larsen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Kalaallinik assammik arsallammannik ineriartortitsineq ingerlatiinnarniarlugu TAAK, tassa Kalaallit Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiat, akulikinnerusumik katersortitsisarniarluni maanna pilersaaruteqarpoq. Nuuk Snow Festival apummik ilusinersuinermik festivali ukioq manna Nuummi Katuap silataani sapaatip akunnera una ingerlanneqalerpoq. Tamatumuunalu qulequtarineqassaaq Sila. Her kan I se en plan over vores område, hvor vi vil lave festival. Illoqarfiup qeqqani pisoqarnerutinniarlugu Nuuk Snow Festival ukioq manna Katuap silataani pissasoq aaqqissuisut aalajangiuppaat. Nalinginnaasumik apummik ilusilersuinerit Nuuttoqqamiittaraluarput. Nuuk Snow Festivali februaarip ulluisa 27-anniit marsip aappaa ilanngullugu pissaaq. Ukioq mannalu Sila qulequtarineqarpoq. Nunatsinni ukiukkut pisoqarpallaarneq ajortoq Lars Kruse isumaqarpoq. Taamaattumik festivalip pitsaasumik sunniuteqarnissaa neriuutigaa. Tassuunakkummi ukiuunerani takornarianik amerlanerusunik soqutiginnilersitsisinnaasoq isumaqarpoq. Nunanit tamalaanit eqimattanik festivalimi peqataasoqartalernissaa taakkulu suleqatigiinnissaat aaqqissuisut neriuutigaat. At vi også får nogle internationale hold med næste år. Neriuppugut nunanit allanit eqimattanik aappaagu ilaasoqarumaartoq. Nunanimi allani aput sikulu pillugit festivalit amerlasoorujussuupput. Festivalertitsisartutullu suleqatigiinnissaat takorluugaralugulu arlallit attaveqarfiginikuuagut. Tænker lidt, at vi skal have skabt et samarbejde med dem. Silami festivalertitsinermi apummik sikumillu suliaqarnermi unammilligassaqarsinnaasarpoq. 2023-mi Snow Festivaleqarnerani 15-inik kiappoq. Taamaattumillu aaqqissuisut ukioq manna aputissaqarluarnissaq anguniarlugu aputinut ilioraavinnik pilersitsinikuullutik suliniummi aaqqissuisup aamma oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi februar 24 Qanoruumi takutikkumassagut. Nunatsinni ilinniarneq akeqanngitsutsiarsuaq qujanartumik atorluarneqartarpoq. Tassuugulu nalunaaqutaq arfineq-pingasoqqaniit ilinniartitsisunngorniat suliffimmik misiliinerminni Josef Kajaammamit misigissalikkersaartinneqartut isiginnaarneqarsinnaapput. Siullermilli silamut ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.